Hladawh taktak a kan sakpiaktu hlaremh siah solo siah kan fale Baibal ca a kan relpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm hringhran. Pathian nih thluachuah a let tampi in in pe chin ko hna seh. Tuzaan caan ah kei zong nan hmaika dir in Pathian bia chimphuannak le i hrawmnak caan ṭha ka hmuh caah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Kum thar i a hmasa bik zarh a si i atu bantuk caan i thawngṭha chim hi a ningcang te a sullam te khi a um rua tiah ka ruah i ka lawm ngaingai. I Baibal kan relmi le Pathian bia kan chimmi hnihkhat hi kan dihlak caah thazaang laknak siseh ti ka thimmi cu Filipi a ngan pathum a hme 12 in 14 zawn te hi a si. Filipi a ngan pathum a hme 12 in 14 tiang a si lai. Kan hngalh leng kan hngalh ngaimi kan rel lengmangmi Baibal ca vun rel ṭhan ka duh. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzaan hi Mirang holh in vun hman ahcun topical sermon hi kaa timhmi khi si i atu i Filipi cakuat ka relmi hi a hrilhfiah le a Bible chung i luh i expository tiah an timi hika chungin lak i chim kha i timh si loin tlangtar in chim ka duhmi a um. I cucu tlang ka tarmi cu hnulei cuanh in hmailei kal ti si. I Filipi ah hin cun hnulei thil kha philh i zuam in ti a ti i tlang vun tar ka duhmi cu philh kha si loin hnulei thil kha cuanh pah in hmailei ah karhlang hna usih, hmailei ah kal hna usih ti hi tuzaan caan ah vun in sawm kaan duhmi hna a si. Caan kan timi hi minung nih kan hei ser chommi silole minung nih thlakhat thlahnih kumkhat kumhnih ti i kan tah chommi khi a si lo. Caan kan timi hi Pathian nih laksawng a kan pekmi Pathian laksawng a si. Cucaah cun caan kan timi hi a sunglawi taktakmi si i cu Pathian pekmi laksawng caan cu zeitin in dah kan hman ti biahalnak hi zumtu pakhat cio nih kan i hal lengmang dingah a biapimi cu si. I cucaah cun kum fatin te kum aa thawk i kum a dong, kum a dong i kum aa thawk. I cuti i kum kan rel tikah hin minung relnak in kum khat, kum hnih, kum thum tiah kan rel ko nain a ngaingai ahcun Pathian nih cu kum relnak zong cu laksawng a kan pekmi amah a vel thawngin Pathian nih a kan zaangfahmi caan kum thar ni thar chungah khin kan vun luh tu khi a si. I cucaah cun hi kum thar kan vun luh ah hin Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i Pathian nih hin cu a vel thawng in cun caan sunglawi a simi kum thar ni le caan te hna a kan pek hi a va sunglawi dah ngai e tiah amah Pathian dawtnak, amah Pathian vel, Pathian a ṭhatnak kha ruat bu in kum thar chung i kan luh ding hi a biapi tuk ti hi biahmaiṭhi a vun chim ka duhmi si. Cucaah cun atu bantuk a zarhkhatnak caan hi kum hlun a liam i kum thar a vun i thawk caan a si caah. Mah hi caan chung te hi Mirang holh an hmanmi pakhat cu threshold tiah an ti. Threshold kan timi cu thil pakhat kha a dong i pakhat a vun i thawk i caan a vun i thlen, kum aa thlen caan te hi a si. I cu caan chung te i kan khuaruah ning, thil kan cuanh ning, kanmah le kanmah kan i cuanh ning zong hi zumtu kan nun ah a biapi ngaingaimi a si caah cu caan karlak te ahcun kan nunnak i cuanh ding ah hin von in sawm kan duhmi hna a si. A liamcia kum 20 le kum nga 2025 thla 12 chung kan zoh a si ahcun cun cu thla 12 cu kan vun liam i tu kum thar chung ah kan vun luh tikah cu thla 12 kum hlun cu kan vun cuanh tikah khin mi cheukhat caah cun lawmhnak zei kan ti lai diriamhnak i nuamhnak Pathian thluachuah rel in kumthar chungah hin a lutmi kan um lai. I cu ve bantukin mi cheukhat cu kha kum hlun chung nih khan thilrit kan ti lai cu ngaihchiatnak maw, i ngaihchihnak maw, ṭihphannak maw, asilole kan rianṭuannak ruangah maw, kan lungretheihnak kan phorhrit ruangah thadi zaangba in kumthar chungah hin a lutmi kan um kho men. I Bible nih hin a hlun kha philh dih hi a kan fialmi a si lo. A thar cuanh in hnulei cuanh in a thar lam thar lei ah kal hi Bible nih a kan fialmi a si. I cucaah cun kum hlun chungah hin thluachuah kan hmu kan dong i kan hlawhtling i lawmhnak an kan khat i kum thar chungah lunglawm tein kan lut. Mi cheukhat cu thilrit he a lutmi zong kan um men lai. Ṭihphannak he a lutmi zong kan um men lai. Thadi zaangba in lungrethei in phorhrit he a lutmi zong kan um men lai. I cucaah cun zei bantuk dirhmun i kan luh zongah hin kum thar ah hin a biapi taktakmi cu hi caan kan timi nithlarelnak hi Pathian laksawng a si caah cu Pathian nih a kan pekmi caan sung hmang ding ahcun amah Pathian sawm in Pathian he kumthar chung i karhlang ṭi ding hi a biapi tukmi a si. Cucu tuzan ah hin vun i ruah ding a sawm kan duh hna. Pakhatnak i vun chim ka duhmi cu hika zawn ah hin Pathian nih a liamcia caan i a kan hruainak Pathian cu kan caah zumh awk tlak a si dah kaw timi ruah buin kum hlun chung i cu Pathian zumh awk tlak a sinak cu cuan buin hmailei kar hlan ding ah hin pakhatnak ah vun chim ka duh. Isaiah ngan 43 caang 18nak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Bawipa nih cun a um ciami thil kha i tlaih peng hlah u. Hlanpi a rak um cangmi lawng kha tuah peng hlah u tiah Isaiah nih khan Israel mi pawl kha a rak chimhmi hna Pathian bia. Hika zawn te ah a tuanbia hmanthlak mitthlam i cuanter dingah vun chim ka duhmi cu hi Isaiah ngan 43 hi Isaiah cauk kan zoh a si si ahcun Israel mi pawl Babylon sal an cannak in an vun luat ka te i thil a cangmi an tuanbia kong kha a si. Babylon ah khan sal an rak cang i kum 400 chung an rak hrem hna. Miphun dang ram ah khan sal an si i nautatmi an rak si. Cuticun Pathian biakam bantukin an luat i cu an luat hnu ahcun Profet Isaiah nih hin cu Israel mi pawl cu a chimhmi hna a si. Tawinak an kan chim a si ahcun Babylon i sal nan rak can lio i nan rak temhtuarnak maw, nan harnak maw, nan lungretheihnak maw, nautami nan sinak maw, kha lawng kha ruat hlah u. Kha nih khan atu a luatmi nan sinak ah hin ralchia in in chia hna hlah seh. Asilole kha nan rak harnak le nan tuarnak nih khan luatnak lam i kar nan hlannak ah hin nan tha in derter hna hlah seh. Cucaah cun a liam ciami thil i nan ton ciami lawng kha ruat hlah u. ti kha hika zawn ah hin profet Isaiah nih a cawnpiakmi hna a si. Hlanpi ah a rak cang cangmi thil lawng kha ruat lengmang hlah u ti kha Isaiah nih a cawnpiakmi hna a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in Israel mi hna zongah kha Babylon i an um lio ah khan kum saupi an um ve tikah Prophet Jeremiah nih cun inn le inn rak i sak u, lo rak i tuah u, dum tuah u, nan fanu fapa le hna kha nupi ṭhi hna seh, va ngei hna seh, te le fa ngei hna seh tiah a ti tikah khika khan khua an rak sak tikah a cheukhat cu khika Babylon ah khan an rak nung kho i khua an sa kho i serem ngai in khua an sa cang. Cu hnu i luatnak an hmuh i Jerusalem i kir ṭhan kha annih caah cun struggle timi harnak phunkhat kha a si ṭhan. Cucaah cun mi cheukhat caah cun kha luatnak an hmuh hnu i an nun kha Babylon i an rak um lio i serem te le zalong te le hnangam te khua an rak sak lio kha a ruat ṭhan min um tikah kha a luan cia i thil a cangmi lawng kha ruat hlah u, nan harnak si zongah nan hlawhtlinnak si zongah ti khi Isaiah nih a chimhmi hna khi si. Israel mi pawl an tuanbia kan zoh tikah Egypt ram i sal an cannak chungin Moses nih a luatpi hna i luatnak an hmuh hnu zongah khan Exodus kan rel tikah these ram car chung i an vah lio. These ram car nih hin a hmuhsakmi cu hneksaknak a si. Ni thaizing ah kan senior zong nih thawngṭha a chimmi ah ni 40 kan timi kum 40 chung kha Pathian nih a hneksak hna i cu hneksaknak chung i kar an hlan lio ahcun Israel mi pawl hi a liamcia thil kha an cuan ṭhan i cu a liamcia i thil an, an cuanhnak ahcun Exodus a ngan 16 a hme pathum kan zoh tikah an timi cu Bawipa nih khan Egypt ah kan that lawlaw sehlaw a ṭha deuh hnga ti tiang in an rak ti. Egypt ram i kan rak um ah khan cun an timi cu saum hram ah kan ṭhu an ti. Hika hi Bible bia a si. Phundang kan chim ahcun sal an rak si ko nain kum saupi an um cang tikah ei awk din awk caah serem hnangam te a rak ummi kha an um. I cucu hika zawn ah vun chim duhmi cu nihin ah kum thar chungah kan lut i pumpak in kan siah chungkhar in kan siah Khrihfabu dirhmun zong in cun miphun dirhmun zong in a liamcia kum kan cuanh tikah mi cheukhat caah cun seremnak hlawhtlinnak thluachuah kan relnak kha kan ruat men lai. Mi cheukhat caah cun kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak, kan harnak, kan thilrit phorhmi kha kan ruat men lai. I cucu kan cuanh tikah Bible nih a kan cawnpiakmi cu Isaiah zong nih hin Israel mi hna a cawnpiakmi hna cu kha hnulei i thil nih khan in tlai hna hlah seh ti si. Mirang holh pakhat vun hman duhmi cu hika zawn ah hin vun i, i, i lak ta ko sila. Isaiah nih khan he warns them against becoming trapped tiah a ti. A liam cia ah khan an i taap i an hlawhtlinnak a va si ah, thluachuah an hmuhnak a si ah, teinak an hmuhnak a si ah, an hnangamnak le seremnak a si ah, kha a luan cia thil ah khan an hna ngam. A cheukhat cu a luancia i an lungretheihnak le an phorhrit ah khan an i taap ve i cuticun taap taap hnih kha a si khomi khi si. Isaiah nih timi cu a si lo. A luancia thil lawng ah khan nan nun hi i taap hlah seh ti hi a si. Israel cu tuzan caan ah pakhatnak vun chim ka duhmi cu motor kan mawngh tikah a hnulei thlalang khi zoh pah cu hau. A hnulei thlalang zoh pah loin kan mawngh ahcun i chuahsual a fawite. Kan hnulei a rami maw, kan kehlei kan sirlei a rami maw, asinain a hnulei lawng te kha zoh in a hmailei kan zoh lo a si si ahcun accident ton a fawite. I cucaah cun motor kan mawngh tikah kan hmailei kha kan cuan i hmailei ah kan kal, ruahchannak he kan kal, ralṭha tein kan kal bu ah a hnulei kha zoh pah lengmang cu a hau. Sihmanhsehlaw hnulei thil nih khan a kan tlaih lo ding kha a biapi taktakmi a si. Cucaah cun pumpak nih kan nunnak vun i check cio hna u sih law kan hnulei thil nih a kan tlaih sual a si si ahcun cu hnulei thil cu i tlaihter loin a liamcia kan nunnak ah kan harnak, kan sunghnak, kan chamhbaunak, kan palhnak zong um kho ko. Sihmanhsehlaw cucu amah Pathian sin tu aup in hmailei kar hlan ding hi a biapi ti kha vun chim ka duhmi si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu hi Isaiah 19 43 a hme 19 ah hin thil thar ka tuah ding tu kha i ngiat u tiah a timi um i Pathian nih thil thar a tuah dingmi hi kan hmailei hin a um ko ti hi zumtu nih atu bantuk kum thar caan ah hin kan zumh i cu zumhnak le ruahchannak he cun hmailei ah hin ralṭha te kan kal ding hi a biapi taktak mi si. Caan tampi cu kan zumhnak a derthawm ruangah maw asilole vawlei thil Satan tukforhnak le Pathian hneksaknak nih kan nun a ṭemṭawn ruangah hin kan hmailei caah ralchia in kar kan hlan caan um, kan nun caan um. Nan si cio men lai tiah ka ruah. I cucaah cun a biapi taktakmi cu hmailei kar kan hlan tikah hin kan caah zumh awk tlak a simi Pathian Israel mi hna an tuanbia vialte ah zeitik caan paoh zumh awk tlak in an sin ah a umpi zungzal tu hna Pathian nih hin a kan umpi ko dah kaw timi zumhnak le ruahchannak he tukum kum thar chung kar kan hlannak ah hin ralṭha tein zumtu nih kar kan hlan ding hi a pahnihnak ah vun chim ka duhmi a si. Kan Pathian hi kan biakmi kan Pathian hi a um bal lomi a umter khotu a si kho lomi thil zong a siter khotu a ṭhawngmi a nungmi Pathian a si zumh awk a tlakmi Pathian a si ti hi pumpak cio nih zumtu nih kan zumh i cucu ralṭha tein kan tlaih i fek tein cu Pathian zumh bu cun hmailei kar kan hlan ding hi a biapi taktakmi a si. Bible kan zoh tikah Noah tuanbia kan zoh si si ahcun Pathian nih a mi hna kha dan a tat hna i bia a ceih hna. Sihmanhsehlaw cu dih hnu cun Pathian nih Noah he khan biakam a ser ṭhan ṭhiamṭhiam. Genesis a ngan pakua kan rel tikah kan hmuhmi a si. Abraham zong cu ṭhiamṭhiam a si. Pathian nih Genesis pakhat in pahra 11 tiang kan zoh tikah minung sualnak kha atu le atu te sualnak kha a karh zungzal. Sihmanhsehlaw Pathian cu zumh awk tlakmi a si i Abraham kha a auh i Pathian nih Abraham auh tikah Abraham nih a hmailei a hei hmuh rih lomi kong ah khan Pathian nih bia a kamh i cu Pathian biakam zumhnak cun Abraham kha hmailei a ralṭha tein kar a hlangmi pa a si. Genesis a ngan 12 kan zoh tikah Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah vawlei cungah kum 30 a nung i cuticun a zultu pawl he kum thum an i zulh hnuah vailam cungah a thih tikah a zultu hna caah khan sunghnak nganpi a rak si nain nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan i thihnak nih a tei lo i cu a thawh ṭhannak ṭhawnnak nih cun Nihin ah hin zumtu kan nunnak ah hmailei kar kan hlannak ah hin Pathian nih hin kan cah thil thar a tuah lengmang ko. Pathian nih hin cu kan ca i thil ṭha a tuah dingmi cu i tlaih in cu zumh bu in cun ralṭha te hmailei kar kan hlan ding hi a biapi mi a si. Cucaah cun nihin ah tuzan caan ah pumpak cio nih kum thar chung i kar kan hlannak ah hin Pathian kha kan ton dingmi a si ah, kan pawngkam kan keh or i thil a cang dingmi kong a si ah, a chia a ṭha thleidan khawhnak le zeitik caan poah amah Pathian kha fek te i kan i tlaih khawhnak ding caah amah Pathian lamhruainak i bochan in kar kan hlan ding hi a biapi tuk hringhran ti pahnihnak ah vun chim ka duhmi a si. Pathumnak ah chim ka duhmi cu ṭahnak hla a ngan pathum kan rel tikah kan hmuhmi kan Khrihfa hlabu 42 zongah khan hla i kan sak tawn lengmangmi zumhtlak na sinak a ngan ko timi kha si. Ṭahnak hla hi profet Jeremiah nih a ṭialmi a si. Israel mi pawl Babylon ah sal an tang i cu sal an tan tikah cun Israel miphun Jerusalem i a ummi vialte kha an kalpi dih hna i Jerusalem i an rak tantakmi hna kha nu le ngakchia santlai lo lawng an rak si i mangṭam a tlung i cuticun ei awk din awk ti le rawl zong an rak ngeih lo caah an nu le neih hin an hngal ko na bu in hnuk an dinh liomi an fale tiang kha thah i chuan i ei dirhmun tiang an rak phan. Cu tikah cun Israel mi cu an ṭap i an hram i profet Jeremiah nih cu ṭahnak hla timi zong cu a ṭial tiah ruah a si. A ngan pathum a hme 22 23 24 kan vun rel tikah kan hmuhmi cu kha Israel miphun i an intuarnak, an nganfahnak a fah tuk ah hin an fang kha a khat tluk in le hnit kha tluk hin khin tahchun in a chim i minung sinak in in awkah tuar awkah phorh awkah a har tukmi phorhrit le nganfahnak a si ti kha Jeremiah nih a ṭialmi a si. Sihmanhsehlaw a tanglei a vun timi cu Pathian dawtnak a fekmi cu zeitik hmanh ah a dong lo a ti. Zingfa tein Pathian dawtnak, Pathian zumhtlak a sinak cu a thar lengmang ko tiah a ti. Isa cun kum thar kar kan hlannak ah hin ka chim bantukin kum hlun chungah kan lungretheihnak, kan ngaihchiatnak, kan harnak a um len ko lai. A caan ahcun Pathian nih hin a kan umpi rua dah lo, lo dar maw? Pathian nih hnu a kan chit rua dah maw? Ti bantukin kanmah lawng hi kan si rua ti i kan ruah caan a um men ko lai. Sihmanhsehlaw a hlei in Pathian nih hin a kan hneksak tikah cun Satan nih a kan tukforh caan zongah hin Pathian hi hnu a kan chit tak bal lotu Pathian a si. Kan biakmi Pathian hi kan caah zumh awk a tlakmi Pathian a si. Cucaah cun nifa te hi a vel, a dawtnak vel in a kan umpi, a kan hruai zungzaltu Pathian a si ti hi kan dihlak kum thar chung kar kan hlannak ah thazaang lak dingah sawm kan duh hna. Israel miphun pawl Egypt ram in an luat i Thesaram car chungah an vah tikah chun ah ni a lin i minmei tom in zan ah khua mui i mei ceu in an rawl a ṭam an ti a hal tikah lungpi chungin ti a chuahter i an rawl a ṭam tikah van in mana a thlak i nimte a thlak hna i ei awk din awk kha an caah za lengmang in Pathian nih a pek hna. Harnak an ton cuahmah, an lungre theih cuahmah, an hmailei ah zeidah kan ton lai ti an fiang lo i ral nih hna an hnawh hna si zongah Pathian nih hin zeitik hmanh ah a hlaw bal hna lo. Anmah lawng a kaltak bal hna lo. Pathian a vel hi Israel mi an nunnak ah nifa te um zungzal. Cucaah cun tuzan caan ah hin kan dihlak cu Pathian i zumh awk tlak a sinak le a vel cu nifa te hi kan caah a za lengmang in Pathian nih a kan pek ti hi zumh bu tein kum thar chungah hin ralṭha te kar kan hlan dingah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah kan nunnak ah ṭihnak a um kho, lungretheihnak a um kho, Kan nunnak ah hin lungfahnak zong a um kho, a phunphun a um kho. Sihmanhsehlaw cu thil vialte cu amah Pathian zumh awk tlak a sinak he khan thlacamnak he amah Bawipa hawikomhnak ngei bu te kar hlan dingah sawm kan duhmi hna a si. A palinak le a donghnak, a panganak le a donghnak ah vun chim ka duhmi cu atu i Baibal kan relmi kha a si. Hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam tiah a ti tikah ka chim cang bantukin a Baibal hrilhfiah kha si loin a tlangtar i vun chim ka duhmi kha a si. Hika zawn ah hin Paul a nunnak zoh tikah cawnnak lei kan ti zongah Gamaliel sinah Bible sianginn a rak kaimi a si. Gamaliel timi pa hi Judah mi hna lakah thiamsang taktak a rak si i Gamaliel siangngakchia a si. Tuchan holh i kan chim si ahcun Bible cawnnak le PhD a awngmi a si. Amah cu Farasi mi a si i phung zulhnak le nawlbia zulhnak lei ah tling khitkhet in a zulmi ka si tiah ti Galati cakuat kan rel tikah. Cucaah cun zumhnak lei ah siseh, tuahsernak lei ah siseh, fimnak le minung sinak zong ah hin Judah mi ah Benjamin phun a si, Rome citizen zong a si, minung sinak cun a tlinhmi thil tampi a um. I uanthlar ding tampi a ngei. I sihmanhsehlaw Paul nih hika zawn ah hnulei thil kha philh kaa zuam tiah a ti tikah anih nih philh aa zuammi cu a hlawhtlinnak le teinak a hmuhnak le mifim mithiam a sinak a hnulei thil nih khan aa ṭemṭawnter lo, aa tlaihter lo. Hmailei i zumhnak i kar a hlannak ah hin Bawipa tu kha biapi ah a chia i Bawipa lamhruainak tu kha zohchih in hmailei a kar a hlangmi pa a rak si. I cucaah cun tuzaan caan ah sawm kan duhmi hna cu hnulei cuan in hmailei ah kal kan i timh tikah hin kum thar chung i kar kan hlannak ah hin a pakhatnak ah a liamcia kan nunnak ah lungretheih, harnak, nganfahnak, thilrit phor in kan um caan um men lai. Hlawhtlinnak zong kan ton caan tampi um men lai. Cu vialte chung ahcun kan biakmi Pathian hi zumh awk tlak in kan nun lam a kan hruai zungzaltu a si. Cun kum thar chung kan vun luh ahhin Pathian cu kan caah thil thar, thluachuah thar a kan timhpiaktu le a kan ṭhumhthlaktu Pathian a si. Cu Pathian i a dawtnak, Pathian i zumh awk tlak a sinak le kan caah thil thar a kan tuahpiaktu Pathian a sinak cu fek tein i tlaih in ralṭha tein hmailei i kar hlang ding ah hin sawm kaan duhmi hna a si. Cucaah kum thar chung kan luh tikah hin cu zumh awk tlak a simi Pathian, kan caah thil thar a tuahmi Pathian, nifatin te a vel he a kan umpi zungzaltu, kan caah a zatawk in thluachuah a kan pe zungzaltu Pathian cu fek tein i tlaih si law, ralṭha tein hmailei ah hin kar hlang hna u si law, tukum kum dongh kan phak i hmaikum kum thar kan phak tikah khin aw Bawipa na va ṭha hringhran dah tiin amah Bawipa a thangṭhat khomi kan si khawh nakhnga kan dihlak caah ṭhami um sin Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.